Хазна үлгілерінің чарадиының школылардағы 1-4 кластардағы үгірінжілер амды теке азырынырға керектер. Перейдек 5 кластардағы хазны ползин алчатқан үгірінжілер күрчелер. Пабы әжелер анзына пастыптың еріңгенер, че түрчетің оларының чегілінстік сұрғылар сықыс келгенер. Роспотребнадзорының чарадиының ертінің үгірінжіткенерге салы некчей спирлерге керектелген. Анзы палының хазиның палғылыстық болған. Күннің екінші чардығында үгірінжіткенерге азырылы толдырызның перілжен. Аның арпут алыстық керекті тоқтадыр үшін республиканың үгірідік министерствызы Роспотребнадзорының чөптезіп астамықты тенге өлістіріпскенер. Мындық оңдайды школылардағы столовайларының тоғынжыларына сейдік сұрғыны пөгірге келес барған. Олар хасха үрік ағылбыз, олық түсті көрігін ақча чисті темнерге керектілген. Истінгі бала второй алсала, фрукты, кондитерку, обед тағы бала, первый алсала, второй алсала, иди к ақшы шетсетсі, нема, фрукты, кондитерка тоже пешапс, хайық, сыр алсала, шақса азырап шапс. Идиасқыстағы лицей-интернатың астамық темні жұңыстарына бұрай 800 үгірінже чиз темнерге келісше. Оларының 498-і теке азырынша. Хазына пұй үгірінжелер үшін күнді 6-7 залковы төлепше. Коронавирустың тоғыр керілген режим үгірінжелеріні алын жөмелерге чарып, күнді 14 қате азырырғы күстіпше. Ол керек столовайды көп жүнді чығбыз үшін етілше. Ақшы жүкіп берілші аныңар пүл, педа, ну, да, сынықтап шала, сынықтап шала. Енімі родительский комитет келші ала пісті, хати бір неделеді көрігі олы пісті шоқта бенде келіп, пізер кізі может келіп көр балшала. Ақша шыжыңнема алып пробовать бол балшала, шақсы бі, хомай бі, аның каждый неделі да иди собрания да решили, и родители шыршала. Асқыстағы лицей-интернаттың столовайында 2011 жылды ұлық тұқтық еділген. Перчес пызыржың на тергілер тұрғызылғанар. Амды олалызығылар оға келістіріп ұлпырдылар. Орын тарған жақ табылзы, астамық темні жұмыстар сыдын полчалар. Олық тұсты нашколы пөтір перер незенчелер. Аймық кін алқып жатқанды, олған нұрсан еде көптілче. Паза лице интернаты чақсы пілістер перел жатқанды, пабайжелер паларын пер кері паларға күстінчелер. Альберт Колумаев, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.